Heiyatoh wa i wiar u Pynman Bha Pakma nadooh i step ka 13 tarik uni u bnai, uwa man u khon ka Wersi Pakma wa u Martin Dkhar, wa na ka chnong Kyndong Tuber, wei uwa kreh kam u Home Guard Volunteer ha ka Jowai Traffic Branch, uwa sah ha ka quarter kawa em hadien ka Jowai Police Station, wei nadooh wa mih u nei thaw sah u hei step ym pu em chem u. Neiliang ka yung ka sem da pyntip ko wa deiwa yarap ki lok ki jor ki bor chnong da yaleh chitom ki wow thooh ya uwa wiar ha ka leiñ ka chnong Jowai, wei ym pu em chem u hadooh kattæ leh. Tangwa katai ka sngi wa wiar da yoh wow yoo lyngba ka CCTV yong kawi ka dukan wa em ha lad wow lai cha Thomas Jones Synod College, wei da yoh biang wow yoo na ka CCTV ka college wa lai u na khmat ka gate kani ka college, wei da hiar u chawah na u surok wa em na timun ka college. I por katkam wa ring ki CCTV man ko 5:26 i step ka 13 tarik, wei da sap u ya ka jacket snieh rong yong wa ka patlun tracksuit rong blue. Kam wow pynkynmoo wa u Pynman Bha toh uwa em 31 snem i rta, uwa jrong 5 phut 9, uwa em tattoo ha kti tidiang wa ha ka pariam kti, wei u sñiuh u man uwa bait wei uwa yong. Kamtæ neiliang ka yung ka sem da kyrpad ko ya kiwon kiwon kiwa yoo wa chem ya u, wow sñiawbha ki u phone ha kini ki number, 69002752, wa 936692042.